Perkawinan nèka ghi kodhu diselesaikan. Mon salamet nèka sunnah. Sè wajibna nèka perkawinan lèma' karo syarat sah. Sè èpakabinna sè duwâ', lakè' binè', bâlâi, saksè. Oke, bâlâi, ya, nah. Saksè ijab kabul. Telepon Kak Kasa. Ya, bâlâi, mon bisa. Nèka duwâ' dâri sè binè', duwâ' dâri sè lakè'. Ghi ngajhina jhâ' terlalu tèngghi, ghi. Biyasa-biyasa majhâ' ta' dâpa'. Majhâ' sanksi ka pengalaman, ghi. Nèka nyamana kitab Mahajjatul Auliya, ghi. Nèka tentang tasawuf, ghi. Nèka kaulâ mondhut langsung di musannif, penulis nèka ghuruna Ki Kholil Asadi. Dâri pènto tobat, ghi. Dâri cara-carana dâ' remma tobat, ghi. Sareng cara-carana dâ' remma nyèkapè rajhekkè. Ghi arassa cokop dâ' remma carana aghuna'aghi rajhekkè. Ghi, duwâ' bab, ya. Oke, oke, pakenal kanca-kanca, oke, lagi. Labuan Berro, ghi, Telong Timor. Dèng Kholil, Dèng Haji Kholil, sareng Dèng Hajah Siti Maisuri. Siti Maisuri, alhamdulillah. Asma'na pon bagus-bagus. Dhâkar asma' dâri kelahiran? Èngghi. Oh, iyâ. Tao bâbâ, ghi. Bhunten. Sampè' obâ, ya, makanya tao ta' ghellem. Oh, èngghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi waffaqana man syaa min ibadihi li suluki sadadi mahajjatih. Wa awsalahu bi fadlihi ila jannati ma'rifatih wa mahabbatih. Salatu wassalamu ala sayyidi khaliqati sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Faza fihi muti'u bidari karamatih. Amma ba'du. Cè' sangghuna mengenai ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf panèka ilmu sè sangat molja. Bân wajib èajhârè bân èamallaghi. Bân èkakabâtèrè dâ' ka orèng sè nyanya'aghi dâ' ka ilmu tasawuf neng è dâlem kabâdâ'ân dhârâka. Wal iyadzu billah, moghâ lindhungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, moghâ-moghâ tettep atas utusanèpon sè èpèlè dâri sadhâjâna makhluk, yaitu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân kaluwargana Nabi, bân sahabat-sahabat Nabi sè sudi mengikuti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, bân sampè' dâ' ka orèng-orèng sè terros ajhâlân noro' ponapa ka'dinto ittiba' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tamaso' dân kaulâ samangkèn sareng Daeng Haji Kholil sareng Ki panjhennengngan Surgen Bu Haja, Daeng Haja. Sampè' ila yaumil qiyamah, èngghi sampè' ka arè kiyamat. Bân kaluwargana, bân sahabatna, bân sadhâjâ pangèkot sampè' dâ' ka arè kiyamat. Dimulai dari taqwa al-ilahi, madaru kulli sa'adah. Di taqwa ka'dinto orèng sè tako' dâ' ka hokom-hokom Allah Ta'ala. Ghi taqwa ka'dinto orèng sè nyarè dâ' ka parjhâlânan-parjhâlânanna Kanjeng Nabi. Ghi cara-cara, keterangan-keteranganna Kanjeng Nabi, napa sè èparènta bân napa sè èlarang bân Kanjeng Nabi nèka èlakonè bân èjhâuwi sè èlarang. Nèka taqwa. Jadi, untuk mengetahui taqwa ka'dinto èngghi kodhu onèng dâ' ka jhâlân-jhâlân padâna ghellâ' mengenai hokom perkawinan. Nèka parlo taqwa, parlo taqwa, rujuk ka orèng-orèng sè ngartè. Ghi maso' ka'dinto cellong la pajhâ nangghâr Tad Zuhri bisa ngartè bab-bab ghâpanèka. Bab hokom, pertimbangan-pertimbangan hokom fikih. Nèka. Kodhu tanya. Ghi mon kalèro lagi ta' tanya. Ghi parcoma jhughân. Ghi nèka. Nèka bisa perkawinan nèka manabi ta' èsetujui bân kaluwargana sè binè', adâ' abellè'è, nèka bisa èrujuk langsung ka pengadilan atau èrujuk langsung ka pihak pemerintah atau ka kadi, ka pengadil atau kepala desa. Misalnya ta' èangghep lah, daripada perkawinan ka'dinto dhâddhi zina lagi, dhâddhi lebbi afdal nèka kalèbun lagi sebagai wali hakim, nah, bisa. Nèka misalnya kawin lari nèka di Surabaya atau di Jawa, nèka harus kembali ke pemerintah. Di pemerintah, nah, ke orang berkuasa setempat. Ghi mon ongghu-ongghu, la orèng towana ta' bisa abellè atau ta' bisa makabin, tapè ka'dinto tako' ètimpang bahaya kalau nanti kehamilan zina, nèka sè kobâtèrè. Sè penting la marè somajâ kabbhi. Dengan cara begini begitu la marè, ta' andi' otang rassa la tettep akabin, tapè dengan sè aghântè'è nèka pamarènta atau kepala desa atau bupati misalnya. Ya bisa ghi. La akabin la. Torot orèng towana manabi la marè la èntarè la padâ iyâ, iyâ, iyâ. Ghi, panèka bab nikah, manabi nikah. Kembali, ento, essèna kitab ka'dinto, Al-Minhaj, Hujjatul Auliya, ya, ilmu tasawuf. Wattiba'u ahwa ra'su syarri habaila. Nèka wattiba'u, sè ngèkotè, sè norotè bânnya'-bânnya'na ahwa, hawa napso, ra'sun, yaitu kajhâbhâna hawa napso atau pangaterro, asalla kajhubâ'ân sè bânnya', ra'sun syarri. Habail panèka jhâlân-jhâlânna sètan hawa napso. Taqwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panèka dhâddhi dhâsarra atau asalla sadhâjâ kaontongan è dhunnya bân akhèrat. Dhâddhi ontong terro ontong è dhunnya ka akhèrat nèka taqwa nèka. Karè taqwa nèka, tako' artèna ka Allah, karè nyarè jhâlân-jhâlânna dâlem taqwa. Iyâ. Dhâddhi taqwa nèka bânnya'. Taqwa è bab perkawinan, taqwa è bab nuntut èlmo, takwa è dâlem silaturahim, takwa è dâlem bab sedekah, takwa è dâlem memfungsikan kesehatan, takwa è dâlem pekerjaan, bânnya' macem-macemna takwa, takwa ka'dinto. Dhâggi' takwa è bab perkawinan, tako' nètè, kodhu ikut cara-cara perkawinan. Ta' onèng ka èlmona takwa è bab-bab parkara sè laèn. Takwa è dâlem maramal berlingkungan, bertetangga. Takwa è dâlem persawahan atau perkebunan, nèka perlu dipelajari. Nèka laghi' pas ta' tao èlmona, la kala'-kala' laghi' kaghâlengnganna orèng, atau aèngnga orèng, hak-hakna orèng, walaupun bab mèlèr aèng, nèka kodhu tao. Nèka sè èkoca' atoran atau marama carana sè bhâghus secara agama. Nèka bânnya', nèka. Nèka mangkana pentingnya pendidikan agama. Ya. Adapun norotè pangaterro atau hawa napso, maka panèka dhâddhi dhâsar dhâri sadhâjâna kajhubâ'ân, kacellaan. Nèka. Inna tariqati syari'atu wa tariqah. Ya, saongghuna jhâlân-jhâlân ya Allahu Ta'ala panèka, ya, tariqah, yaitu jhâlân syariat wa tariqah, bân tariqah. Tariqah, jhâlân, jhâlân syariat, jhâlân tariqah. Wa haqiqatun, bân jhâlân hakikat. Fasma' laha. Panèka sè èkaandi' sè tello', syariat, tarekat, hakikat. Mutsilah. Sè ampon ètantowaghi. Jhâlân-jhâlân sè tello' madâpa' makhluk dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâlân sè tello', syariat, tarekat, hakikat, ka'dinto madâpa' usul dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, hubungan dâ' ka Allah. Panèka bâdâ tello', sè èkoca' nyama syariat, sè èkoca' nyama tarekat, sè èkoca' nyama hakikat. Syariat ka'dinto èngghi lalampan-lalampan, para tèngkana kaodi'ân atau atoran-atoran kaodi'ân. Nèka sè èkoca' syariat. Ya, contona bab salat, nèka syariat. Bab puasa, bab muamalah, nèka syariat. Tapi kalau tarekat, panèka èlmo-èlmo hubungan batin dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atau dikenal dengan Miftahul Qulub lah, pembuka hati. Nèka gerakan-gerakan batin. Jadi, kalau gerakan fi'li, gerakan tingkah lako, jasad, syariat. Gerakan batin seperti di antarana jhâ' sampè' agerra' tèngghi, iri, su'udzan, riya, sombong. Nèka kalakowanna atè. Para tèngkana atè. Nèka kodhu dihapus. Malana nganggep abâ' ka'dinto adâ' hina, mon ta' hinaan dâri orèng laèn. Dhâddhi abâ' nèka ta' ojub la. Nèka abâ' ka'dinto ngako ka abâ' dhibi' palèng jhubâ'na orèng lagi. Mon ngako palèng jhubâ'na orèng, insyaallah ta' ojub atau insyaallah tekun dalam beristighfar. Ya, mon pas ngako abâ' nèka molja, èngghi nèka sètan sè terbesit neng è dâlem atè. Ngako abâ' nèka taat, nèka maso' sètan nèka. Nèka nyamana di antarana, ya, ngatorraghi ilmu tasawuf, kaangghuy entar gerakan atè ta' sampè' terpesong, ghi. Karena atè nèka mon la comot, ghi, orèng nèka ta' salamet, ghi. Jasad, ca'èpon Imam Al-Ghazali, "Innal fil jasadi mudghatan. Idza salahat salahatul jasadu kullu, wa idza fasadat fasadal jasadu kullu, ala wa hiya qalbi." Enga'a bâ'na jhâ' sangghuna è dâlem bhâdhânna bâdâ dhâghing. Idza jasad jasadu kullu. Mon dhâghing jârèya bhâghus, bhâghus sadhâjâna. Wa idza fasadat fasada kullu. Mon jârèya jhubâ', jhubâ' Sadhâjâna apa? Ala wa hiya qalbi. Jârèya adalah atè. Dhâddhi mon atè nèka jhubâ', sadhâjâ jhubâ'. Atè nèka mon bhâghus tèra' pangabâs. Terpancar enga' intan berlian. Nèka bercahaya atè. Tapè mon atè comot, nèka sadhâjâ comot. Nèka jasad comot juga. Ghi mon atè bersè, nèka ola' pon è dâlem kobhur ta' kakan. Ghi mon atè comot, ghi sadhâjâ kakan ancor. Ka'dinto bab atè ka'dinto. Kalau hati makin jernih, maka terpancar cahaya-cahaya. Nèka nur, nur iman, nur cahaya atè. Karena atè nèka soccè. Ghi mon èkotor èngghi kandhângan. Nèka. Nèka penting ka'dinto èngghi. Ngajhi ilmu tasawuf. Ya. Fa syari'atun kasyifanatin wa tariqah. Maka syariat ghâpanèka akasyifanah, akadhiyâ parao. Mènangkana ibaratna parao. Wa tariqah panèka akadhiyâ ghi bân tariqah kal bahri, ibaratna laotan. Parao sè ajhâlân è tasè'. Tsumma, kemudian, maka haqiqatun, panèka hakikat, durrun ghala, panèka ibaratna mutiarana. Jadi, sè ngontara ngala' mutiara, panèka kodhu bahri, ajhâlân è laotan, safari bahri, panèka ajhâlân è laotan nompa' parao. Oke. Ya. Dhâddhi èlmo hakikat nèka ta' bisa èkaandi' mon ta' lèbât parao bân lèbât tasè' sè ngala' intan mutiara berlian. Maka mon ngallè èlmo hakikat, bhâkal ngallè la intan berlian sè ibarat è tasè'. Syariat panèka padâ kalabân parao sè bisa madâpa' dâ' ka tempat tojjhuwân è tengnga tasè'. Tarekah panèka padâ kalabân tasè' sè aropa'aghi tempat mutiara. Di mutiara nèka tasè'. Nèka, bân sasocan sè bhâghus. Iyâ. Hakikat panèka padâ kalabân mutiara bân sasocan sè bhâghus. Maka sèttong orèng panèka ta' bisa ngala' dâ' ka mutiara bân sasocan angèng entar dâ' ka tengnga tasè'. Bân ta' bisa dâpa' dâ' ka tengnga tasè' angèng kalabân nompa' parao. Artèpon, sèttong orèng panèka ta' bisa dâpa' dâ' ka èlmo hakikat, mutiara, atau sasocan sè bhâghus, angèng kalabân ngalakonè tarekat. Bân ta' bisa dâpa' dâ' ka tarekat, angèng kalabân ngalakonè syariat, hokom-hokom Allah. Dhâddhi kodhu hokom-hokom Allah toro' kabbhi, ghuru bisa ngantar dâ' ka tarekat. Nèka ta' bisa mon ta' lèbât duwâ' nèka untuk mencapai èlmo hakikat. Dhâddhi sadhâjâ hokomma Allah toro', ghuru lagghi' Allah ngantar dâ' ka tarekat. Nèka, marè tarekat panèka la lastarè, ghuru Allah lagghi' èkollè polè èlmo è dâlem polè, intan berlianna la. Karna la parao bi' tasè' nèka kajhâlân. Ghânèka. Ya. Katerrangan bâdâ sabâgiyân olama nyontowaghi bân madâ'âghi kalabân nyèyor, ibaratna nyor, nyèyong. Maka hakikat panèka padâ kalabân patè, patèna nyèyong. Tarekah panèka padâ kalabân bâhina nyèyong. Onèng bâhina? Tambulona ngghi. Èngghi. Bâhina, napa bâhina? Patèna bâhina. Syariat panèka padâ kalabân kolè' tokka. Bâhina nèka. Ghi maka ta' bisa dâpa' dâ' ka patè angèng è samarèna dâpa' dâ' ka bâhina nyèyor. Bân ta' bisa dâpa' dâ' ka bâhina nyèyor, angèng è samarèna dâpa' dâ' ka kolè'na. Nèka, Ibarat la. Ibarat. Allahu a'lam. Allah sè manèngalè. Ka'dinto, wa insyaallah, ngajhina sakonè' ghâllu dâri awal, pola-pola bisa berlanjut silaturahim, apabila dâpa' ka Cellong, ta' loppa'a kaulâ ngèbâ èlmo ka'dinto, ngèbâ kitab ka'dinto kaangghuy ziyadatan èlmo wa ziyadatul khair. Tamba-tambâna èlmo bân tamba-tambâna kabhâghusân. Nèka bellum ka wa minhajut taubah, tentang bagian dari wasiat sè sanga' panèka tentang tobat. Ya, jadi ada lima, sanga' jhâlân untuk sampurnana tobat. Dan qanaah juga sebagian dari wasiat sè sanga' panèka. Ya, wallahu a'lam bishawab. Allah sè Maha Nèngalè kesudahannya. Semoga ka'dinto, ilmu ka'dinto maso' adâ' ka atè, dhâddhi amalan panduman dalilun bil qalbi, dalil dâ' ka atè, panduman dâ' ka atè, ghi jhâlân neng kaadâ'ân dhunnya, untuk nuju kasampurnaan akhirat. Oke, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.